जों तिनि सावै मानलायनाय बाबु ककथाय आबो तामो बाबु wngkha जोंनो स्कुलाव रहरनाय जोंनो ट्यूशन रहरनाय सिनि बागै स्कुल फी ते ट्यूशन फी रनाय बाबु wngkha जोंनो रिकताल पाय रनाय ते सिनि आमानो रिकताल पाय रनाय बाबु wngkha कामस्लिक किसिक चुमनाय सुर किसिक कानाय जुता किसिक थुपनाय bo bini sakno asuk sajogoi tongnani uansukya bo je bini tong mani abo baino bo khagwsangoi tongo bo bini bagoi bini sakni bagoi bo asuk khushi naitukya bo bini nokhungni bagoi se naitukogo babu wngkha bini family ni bagoi eba nokhungni bagoi khushi naituknai bini khushi ni swkang nokhungni khushi no fulfill khlainai babu wngkha hor sal nokhungni bagoi khushi naituknai chini babuni kosto no जों chini kokthai bai sawui manya haini bagoi जों bwsa wngnai rok chini babu no जों borom rwthai।